Azul, Mass Aselway, azul fell-awen. Azul. Tana akka, ihi, ad nesken l'exposition-agi-ni. Neslal-d ɣer dagi nikat, anayen d Imaziɣen, imeḥbas d Iqbayliyen. Ma d leḥbus d Izzayriyen. Voilà. Wagi nikat, neɣra-t-id s teqbaylit, wayen nniḍen d tasuqelt kan s trumit. Tagi. Iɛraben sɛan tamurt, ur sɛin ara akal. Sɛan ara akal. Iqbayliyen sɛan akal, ur sɛin ara tamurt. Ay ddin uqabac. Tagini, yiwet tegnit aṭas. Wagi nikat d wid inɣan di tefsut taberkant. Imɣarasen. Ddeqs deg-sen ssneɣ ismawen-nsen. Tagini, la plateforme Leqṣer. Leqṣer. Ur d-tban ara mliḥ di... Ur d-tban ara mliḥ, xedmeɣ-tt-id dagini noir et blanc, tella dagini. A Sidna Ɛiwed. Sidna Ɛiwed, mais tagini, les 15 revendications. Voilà. Taqbaylit d azekka, Lezzayer d aẓekka. D aẓekka. Taqbaylit kker, Kabylie debout. Tagini kat, c'est l'affiche n lvuṭ, les présidentielles, non, les municipales, en 2002. 2002, il y avait des municipales le 2 octobre 2002. Il a été boycotté. Le FFS avait présenté, le FFS ibedd-d, alors que tamurt taqbaylit merra tugi lvuṭ-agi nikat. Taggara, ula les candidats n le FFS ur vuṭin ara. Mais d tikkelt tamenzut i walaɣ, mačči d tikkelt tamenzut, mais disons, d tikkelt tamenzut anda nnuɣniɣ si tama n Ḥusin, Si Ḥusin At Ḥmed, imi iceggeɛ tabrat ar l'ONU, yenna-yasen acimi Iqbayliyen ur ǧǧin ara lvuṭ ad iḍru akken ilaq. Asmi mmuten warraw-nneɣ, ur yuri ara tabrat i l'ONU, i Kofi Annan i yellan di lweqt-nni. Asmi d lvuṭ i d-yusan, yura tabrat. Iɣaḍ-iyi lḥal nekkini ɣef waya. D'accord. Anaẓur-nneɣ Lwennas, Au nom de tous les miens. D aḍebsi aneggaru. Aḍebsi aneggaru. Voilà. Tagini, yiwet takarḍa, la Kabylie, i yexdem, wagi d aṛumi i tt-ixedmen 1846. Ouais. Asmi tella la Kabylie indépendante. Algérie française, Kabylie indépendante. Akk timdinin-agi llant, acku tura beddlent-tent akk s taɛrabt. Akka am dagini tella Tizi n At Ɛica, tura qqaren-as Tniya. Oui. Arabisé akk. Ah, en fait, Tniya, par exemple, ilaq ad teẓrem d acu-tt. Tniya, mi ara tesleḍ akka am akken d taɛrabt. Mais d isem n Tizi n At Ɛica, ddmen-d les premières lettres s trumit, c'est TNA. Tuɣal Tniya. C'est TNA, Tizi n At Ɛica i yuɣalen Tniya. Et wagi nikat, i sent-id-yufan d Deryasa. Di lweqt-nni n Ben Bella, Deryasa yuɣal d aggur, yuɣal d itri, yettɣenni ɣef Ben Bella, wwin-t, d netta i ibeddlen isem i Leɛzib n Zeɛmum, yerra-t Nasiriya, i winat, i Tizi n At Ɛica. Rran taɛrabt. Donc, tagi d tinna am tihin n 14 juin, la plateforme-nni. Tagini, la photo presque originale. Tagini d tikkelt tamenzut, umbeɛd nekkni, axaṭer nekkini xedmeɣ-d la conférence de presse le 5 juin 2001 pour demander un destin particulier de la Kabylie, c'est-à-dire une autonomie régionale di lweqt-nni. Tagi la plateforme tettwaxdam deg yiḍ entre le 12 et le 13 juin, juste uqbel la marche. Yiwwas neɣ yumayen uqbel la marche. Et i tikkelt tamenzut, di les revendications n wigi nikat, i d-tban belli amezruy yebda yettmil ɣer teqbaylit. Ah, parce que, pour une fois, un plan socio-économique d'urgence pour la Kabylie, rnan-d départ de tous les gendarmes de Kabylie. Donc c'était la première fois que des Kabyles revendiquent quelque chose de kabyle après notre déclaration demandant l'autonomie régionale pour la Kabylie. Llan 15. Wagini d imeɣrasen iɣlin di tefsut taberkant. Wagi d awal-ik. Ce n'est pas le ventre qui fait le citoyen, c'est l'honneur, c'est la dignité. Wagini, ssnen-ten akk. Wagi d agrud n walis. D agrud, 13 n sna. Nɣan-ten, nɣan-ten, nɣan-ten s leslaḥ n lgira. Ur rfiden ara leslaḥ wigi nekk i wakken ad ten-nɣen. Tagi d tikli-nneɣ di Bgayet, di 2007. 20 di yebrir 2007, lliɣ di Bgayet. Voilà, wigi nekk akk d ucbiḥen, yeɛni, voilà. Wagi d gma-tneɣ yellan di Toulouse. Malik. Malik, Malik. C'est des cousins à lui. Voilà, arraw n leɛmum-ines i yewweḍ. Voilà, voilà. Lqecc-agi ssnen-t diɣen. Win yecfan ara acu yeḍran atan. Wagi nikat yuɣal yemmut. Dagi mi t-id-ṭṭfen di la photo, mazal-it yedder. Yerna 4 yyam neɣ 5 yyam, yeffeɣ-it nnefs. Wagi nikat twalit amek i yegzem uḍar-is. Voilà. Wid iɛeggben. Non, ttmaqaleɣ udmawen-agi merra. Deg ilmeẓyen iḥuccen di temẓi-nsen, tiyemmatin-nsen ttrut, imawlan-nsen ttrun, umbeɛd wiyaḍ ruḥen ad négocien, zeɛma des pensions i wigi nikat. Idammen n yiwen ur sɛin ara ssuma. Ur ttnuzen ara idammen n yergazen. Idammen n yilmeẓyen yectaqen tilelli, yectaqen ad ddren tudert-nsen tranquille. Wigi akk mmuten axaṭer nɣan yiwen uqbayli, Germaḥ Masinisa, nɣan-t di la brigade de gendarmerie, ass n 18 di yebrir, juste i wakken ad sluɣen le 20 avril i d-iteddun akkenni, di 18 di yebrir, bdan lɣaci ttnekkaren-d, rnan wten kra n yilmeẓyen iǧadarmiyen di Wad Amizur, dɣa Bgayet d Tizi Uzzu dduklent, wakkagi nikat ass n 27 di yebrir, ṭṭfen-d l'ordre, lamer, si la gendarmerie Boustila, général Boustila, yemmut ussan-agi, awer t-irḥem Rebbi. Voilà. Yefka l'ordre i wakken ad tirin ɣef ilmeẓyen-nneɣ. Voilà. Ilmeẓyen, ifassen d ilmawen, tirin fell-asen, s uɛemmed, bɣan ad ten-nɣen, wakkagi nikat, mmuten akk, wigi nikat. Wagi, non, yettak acbi. Yettak acbi ar Kamal Ircan. Ah, Kamal, atan, ad nuɣal ɣur-s. Oui. D win yuran s idammen-is. S idammen-is. Awal n tlelli s trumit. Wigi diɣ d imejraḥ. D imejraḥ, tin i d-newwi. Acu tagi, mačči 2001, tagini. Tagini, ussan-agi. Tifranin n 12, d widak i d-isebleɣ. Voilà. Alors, ad xedmeɣ akka nikat zdat la caméra. Ha? Di Marikan, srusuyen tigecrar n lqaɛa ɣef George Floyd, dagi nikat nekni ad qemceɣ tiṭ-iw ɣef wid i mi kksen tiṭ di tefranin-agi. Wagi nikat ad yeqqim i lebda d lɛib n Lezzayer tamhersant, u d nettat ara d-yawin, d ayagi nikat, d tisebbiwin am tigi, n ilmeẓyen-agi nɣan akka, d wigi mi ɛeggben si tiṭ, i s ara d-nawi tilelli, timunent i tmurt taqbaylit. Ad nuɣal, wagi d aqcic-nneɣ, Sufyan Babasi, imeḥbas n tnekkit. Wagi d-yeffɣen récemment diɣent. Wagi nikat d win i d-ittimwaniyen di le reportage-nni n France 5, belli torturin-t di Lezzayer, wayagi nikat, ur iɣaḍ ara Izzayriyen. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Amer ukan d Afalesṭini, imi d-yeḍra kra di Falesṭin, tili ad kkren akk ad leḥḥun deg iberdan. Imi d Aqbayli, il a été torturé, il a témoigné, il n'y a même pas de condamnation de principe dans la presse par les responsables politiques, les organisations politiciennes yellan di Lezzayer. Ɣef waya, mu nerfid ar iman-nneɣ nekkni, mu nettkel ara f iman-nneɣ nekkni, ulac win i f ara nettkel. Tamurt taqbaylit tuklal ad tili d tilelli. Ɛmer Saɛidani, ula d netta. Ula d netta. Voilà. Wagini d aqcic-nneɣ, wagini ɣef Ǧamal Azaim, wagini kat mazal-it di lḥebs. Mazal-it di lḥebs. Nekkini d aselway n Unabad Aqbayli Uɛḍil, j'exige que le régime algérien libère ce militant. Il est arrêté parce qu'il est kabyle. Il est arrêté parce que sur sa page Facebook, il y a anay aqbayli, il y a des drapeaux kabyles. Je félicite les avocats Dekkal akked Ḥwali qui défendent ses droits, ur t-ǧǧin ara, u kkaten i wakken ur t-ttawin ara ɣer la prison, ɣer lḥebs nniḍen, ad yeqqim di tmurt taqbaylit, ɣer tama imawlan-is. Voilà, imi ara twaliḍ agrud am taqcict am tagi nikat, libérez Sofiane Babassi. Tamecṭuḥt i s-yettilin, Sofiane. Illa wara yefreḥ. Illa wayen yessefraḥen. Hein ? Il n'y a aucun espoir de perdu pour les Kabyles. Bien au contraire. Tant que la jeunesse, meskud ilmeẓyen refden asafu n tlelli, ur nesɛi d acu ara nagad. La relève. Wagi tessneḍ-t diɣen, winna ilɛeben i l'équipe nationale de France. Oui, oui, wagi nikat d win mi tɛedda terṣaṣt. Dagi nikat, ruḥ a s-yeẓri di tefsut taberkant. Xedmen-as reportage ussan-agi limam di Fransa, yewwi-t-id yiwen akken journaliste diɣen, ihder-d fell-as. Oui, yelɛeb lfutbol ɣer imeɛdar akka d am netta. Alors, tagini nwala-tt, tagini ssnen-tt akk, ha? Ttxezzaren ar Ɣezza, ttxezzaren ara tmurt taqbaylit, tenniḍ-tt-id dihinna. Les émeutes-nni, kam ass-agi-nni, 2001. Tagini exactement la place 1er mai. Place du 1er mai. Tamnaḍt Imi tebda tessenkar. Dinna i lliɣ, le 14 juin, lliɣ di Lezzayer Tamanaɣt. Ad wen-d-iniɣ, werǧin yeččur wul-iw d lferḥ am ass-nni. Yumayen neɣ ma tlata wussan, d lɣaci ttawḍen-d, ur tḥebbes ara, ur tḥebbes ara tkeryas si Bgayet, Tubiret, Tizi Uzzu ɣer Lezzayer. Asmi d-newweḍ ass n 14, yeččur. Nekkini nsiɣ di Lezzayer ass-nni, wakken ad iliɣ di ttiɛad n wass-n. D acu, imḍebbren-nneɣ di lweqt-nni, imḍebbren n leɛrac, d wid yettnadin kan anwa ara yilin d amezwaru di les rangs, i wakken ad t-id-ṭṭfent les caméras de télévision, ur d-lhin ara d lɣaci yellan deffir. U lḥukuma n Lezzayer d tin i d-iheggan des prisonniers de droit commun, tenna-yasen: "Ad wen-serrḥeɣ pour la liberté, ad wen-fkeɣ ttesriḥ-nwen, ad teffɣem di lḥebs, ma d agella tewtem Iqbayliyen ara d-iruḥen ad leḥḥun di Lezzayer." Et donc, wwin-ten-id, fkan-asen lebwas, fkan-asen ayen i s ara wten, i wakken ad rwin liḥala. Iqbayliyen usan-d en un peuple civilisé, d aɣref yetturebban, i wakken ad fken la plateforme di Leqṣer à la présidence. La marche niqal ad tili di la place du 1er mai jusqu'à El Mouradia. Bien sûr, ur tt-ǧǧin ara, ceggɛen-d les voyous, bdan-d les lacrymogènes. Il y a eu, ass ula d ass-nni, llan setta neɣ ma tmanya lɣaci i yemmuten, mais imi yuɣal-aɣ, deg wakken i ɣ-d-ḍefren, yiwen ur yeẓri anda iteddu, ḍefreɣ am nekkini am wiyaḍ, mačči d imḍebber i lliɣ dinna, usiɣ-d ad lḥuɣ en tant que patriote kabyle, en tant que citoyen kabyle, alammi d imi ɣ-d-ḥersen ɣer la Moutonnière, autant j'étais fier. Annect lliɣ ferḥeɣ, ttzuxxuɣ s uɣref aqbayli i d-yusan s wannect-nni n yemdanen ɣer tikli, autant umbeɛd mi yal yiwen yerra abrid-is d ubrid n Tizi Wezzu, aqerruy yerɣez, autant nneḥcameɣ nekkini s timmad-iw. Amek aɣref am wagi nekkat, tura kan yella d izem, tura kan yuɣal d awtul. D ayen ur yettwaqbalen ara. Tewwi ticḥiṭ deg wul-iw tikli-nni, u ɣef waya, mais sur la scène internationale, sur la scène algérienne, wala di lweqt-nni, di les journaux arabes, Lbilad akked yiwen qqaren-as Rray. D acu i d-xedmen s taɛrabt? Nnan-ak, Tatar, les Tatars envahissent Alger. On nous prend pour des sauvages. Hein, parce qu'un peuple réclame le droit à la vie, le respect du droit à la vie. Hein, on nous traite de Tatars. C'est-à-dire de gens d'un certain âge. J'ai tout le respect du monde pour les Tatars. Hein, c'est l'historiographie et les films qui ont fait des Tatars des sauvages. Mais, hein, on nous a considérés comme des sauvages, comme des Indiens d'Amérique, quoi, et les flèches, comme ça. Voilà. Yenna imir upulis-nni, yenna وجاو القبايل يهدموا دواركم. Kif s-nnan? Tagi d tikli-nni. Voilà, wagi-nni kan mi d-uɣalen. Mi d-nuɣal dagi. Voilà. Voilà. Lezzayer attan deffir, lɣaci akk teddun-d, axaṭer tfuk la marche, ulac win ara d-yefken lamer, ad s-inin iqeddem ar zdat, neɣ organisez-vous, il n'y avait pas de responsable cohérent qui avait géré cette marche. On avait 1 million de gens devant nous. S'il y avait un minimum d'organisation, yiwen ur aɣ-d-ittqerriɛ ara abrid. Mais comme imḍebbren ttxemmimen i wayen nniḍen, au lieu ad xemmen i wid akk i d-yusan ɣer tmurt, Lezzayer tamanaɣt, iban terwi. D ayagi i yi-ḥettmen nekkini, i wakken ad lḥuɣ ɣer zdat, ad d-sbeddeɣ le MAK, i wakken ad yili yesɛa aqerruy, yesɛa iḍarren. Axaṭer di leɛrac ur llin iḍarren, ur llin iqerray. Ce qu'on appelle le système horizontal. Il n'y a pas d'organisation horizontale à travers l'histoire ou à travers le monde qui a réussi sa révolution. Toute révolution, toute organisation a besoin d'autorité, a besoin de discipline. Et cela se fait grâce à une hiérarchie dans les instances et dans les compartiments de l'organisation. Tagi d yiwet tugna, d yiwen l'hôpital Tizi Uzzu mi yeɛqel mmi-s. Oh là là. Le geste-inna kan, mi yeɛqel mmi-s, l'hôpital Tizi Uzzu. Ur nettemɣar temmut s lgaz lacrymogène. Tagi s lgaz. Oui. Tagi deg rrmaḥ amezwaru, Oui. D amezwaru. Wagi d Maɛtub, non? Maɛtub tagi. Tagi 98. Voilà. Tinna di Micli. Tagi mmi-s d ameɣnas. Di tcekkirt. Mmi-s d ameɣnas. D ameɣnas. Iba, teǧǧa-d ar deffir. Di lgirra-nni, cfiɣ nekkini meẓẓiyeɣ. Baba d amjahed. Ciṭ, ciṭ akkagi kan ad d-yaweḍ lexbar belli nɣan yiwen. D acu i yesteqsay baba? Yeǧǧa dderya neɣ ala? Ma yeǧǧa dderya, ur yemmut ara. I yettuɣaḍen d win yemmuten ur d-yeǧǧan ara dderya. Sami teǧǧa-t-id 5 snin akken. Iba, tura d ameɣnas-nneɣ. Très bien. Wagini tɛeqleḍ-t d mmi-k. Ouais. Jalal Burḍa. Ameẓyan. Tagini kat, la photo, elle a fait la une. C'est Le Matin, et c'est écrit à la une, « Arrêtez le massacre ». C'était Benchicou qui avait mis ça à la une, et c'était à Akbou, où on avait tué ce jeune dont on a la photo, tagini kat. Atroce. Voilà. Tagi la brigade-nneɣ Iɛeẓẓugen. Oui, imi tt-nessedrem tagini kat. Imi treqq, teffeɣ-d la photo dagini kat, mazal times treqq dagini kat, lliɣ dagini kat zdat la brigade Iɛeẓẓugen. Tura ulac-itt akk, tura d lpark. Tuɣal d lpark. Ulac akk. Axaṭer zdat la brigade-agi kat, la brigade-agi kat i tt-ibnan d Iṛumyen. U dagi, zdat la brigade-agi, i gezmen aqerruy i Urezqi Lbacir. Di lweqt n Fransa. Voilà. Wagi d wagi. Wagi d Kamal Ircen. Wagi yeɣra yid-i deg Iɛekkuren. Wagi akken i neɣra yid-s. N At Ɛisi, netta. N At Ɛisi, oui. N At Ɛisi. Wagi yura s idammen-is. Voilà. Wagini kat, c'est pour l'éternité. Wagi d amezruy n Uqbayli. Yiwen ur s-itettu ara. Yak ur s-nini yiwen ɣef acu i d-ffɣen. Ur yeẓri yiwen, nnan kkren-d kan i wakken ad beggnen lɣiḍ-nsen, ad sḥusfen d akken yiwen Uqbayli nɣan-t iǧadarmiyen mebla ssebba. Uɣalen mmuten akk deffir-s, u wagi, mi t-id-wten, berrjen aɛebbuḍ-is, yeṭṭef-d idammen-nni, ixdem akkagi kat ɣef lḥiḍ, u yeqqim-d, yura s trumit isem Liberté. Yefka-d akk, rien qu'avec cela, même s trumit-agi kat i d-yura kan Liberté, ça voulait dire qu'il refusait l'arabe. Il refusait qu'on lui impose la langue arabe. Voilà. C'est l'un des messages les plus puissants du printemps noir. Tlata-gini, tagi, récemment, 2014 tagi. Wagini kat 2014, d ameɣnas n le MAK. Ɣlin akk fell-as tagini. C'est que Umbeɛd, deg umkan ideg ara sɛeddin di ccreɛ wagini kat, nudan anwi d-yessufɣen tavidyut i ten-id-ifuṭin, umbeɛd wwin-t lḥebs. Ttnadin. Tagini, diɣen 2000, ad teffeɣ-d la marche-nni deg Iɛeẓẓugen. Deg Iɛeẓẓugen. Ouais, tagi di Tizi Uzzu. I tullas-nneɣ. Tagi, tilawin. Tilawin, la marche n tlawin. La marche n tlawin, tagi. Wagi diɣ d yiwen, am tin am dihin, yeɛqel mmi-s i sbiṭar Tizi Uzzu. Tagi. Ah, il y a de quoi. Voilà. Voilà, c'est le calibre 12. 12, les balles, balles explosives. Ouais. Wakkagini kat mazal ad d-yas yiwen ad k-yini xawa xawa. Amek? Annect-agi akk yeḍra yid-neɣ, yiwen ur d-irfid ara aḍad-is, yiwen ur d-yenni ara abbuh, d acu i yeḍran akkagini kat? U yerna usan-d ass-agini kat qqaren, non, ulac, il y a pas de Kabyle, il y a pas de Chaoui. Non, il y a les Kabyles. D asmi teḍra taluft-agi n tefsut taberkant, ttnadiɣ nekkini s timmad-iw, ceggɛeɣ irgazen ɣer Wehran, ceggɛeɣ irgazen ar Ɛennaba. Nniɣ-asen, aya, ṣṣubit Lezzayer. Xedmet-d des déclarations au nom, signées par des citoyens d'Oran et de Annaba, pour dénoncer le massacre en Kabylie. Di Wehran, le bonhomme n'a trouvé personne. Di Ɛennaba, yenna-ak, écoute, llan sin d Iqbayliyen. Bɣan ad stenyin. Je rends hommage quand même à Ben Chicou, qui a initié une petite déclaration. Elle a été signée par combien ? 13 personnes, dont 10 Kabyles. 10 deg-sen d Leqbayel. Voilà. Pour dire tout l'isolement i deg i nella. Ussan-agi, ussan-agi kan, ɣriɣ ce qu'a écrit Kamal Daoud. J'ai honte, qu'est-ce que c'est que cette part de moi-même qui est morte, ma conscience, je n'ai pas défendu Kamel Eddine Fekhar. Mais même dans sa repentance,